batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya, Rohingya báiyain ókkol, boinain ókkol, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja óilde 18 tarík Januari 2025. Toi onorar muntu de asé kessú hóbor loiyóre Arkanor, ar kessú de asé Arkan Rohingya Salvation Army ye yar age gella hailla endilla aijja dekkíl de hóbor loiyóre kessú házir óiyum. Toi hoila sátor mazé beci ferecani añárar Rohingya koum. Ferecani de asé bordac gorí no fare de endilla ferecani. Endilla musibot añárar Rohingya koumor uottú guzorer. Arkanot, ya Bangladecot, zeçé asé eçé eriya. Toi eçé uore aró de asé, ziín Rohingyar Kiristan boinna de asé ya, ítara de asé beca beci ferecani hoité, beca beci ferecani der Rohingya koumore, ar duniyare uddúa. Toi hoila sátor mazé ziín Bangladecor mazé Rohingyar bodkismoti, ziín Rohingyar mazé hodún Kiristan thiañlla buli boinne, iíne de asé duniyar honó Kiristane no gore de ham iín uddúa ítara gore. Hoila sátor mazé añárar nobire galali goredde. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ziba Michel Hamid buli hoóite. Endilla aró dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorer kemor mazé Kiristan iíne, Rohingyar mazé Kiristan boinna de eriya. Toi ítara aró ki gorer? Ítara nize mane hosúri goríyore, ziín 45 right buli hoiyóre asé, ítarare aró bisar diye. Rohingyar Kiristan únore de asé fáñci dibálla tuar buli hoiyóre, postar ekkán banaiyóre zúta, yián de asé 45 right or ata, Twitter or mazé tulaiyóre, yíaye propaganda gorer. Hoóde Rohingyar Kiristan ziín asé kemor mazé, ítarattu bosór yiánor mazé beci ferecanir sáte zindigi gorá forer. Ítarare fáñci dibálla tuar. Te endilla hoiyóre aró ulda propaganda Rohingyar fiçor uore tuli der. Goredde hone ziín Rohingyar borbadi hodún asé ya, Kiristan boinna de thiañlla. Nosol fonti óiye hone óibo iín, zindigit foila bar fúnidde eriya aijja kemor mazé. Toi duniyar honó Kiristan uddúa no gore añárar nobire galali. Aijja Rohingyar mazé hodún zerbadi boinna de Kiristan, une galali gorer. Yiánor mazé hoitó saidde afsosor sáte honó Rohingyaye iínor babote abas no tuler. Kintu macállah añárar beca beci mastor báiyainde 45 right e ziyán niki tuille Kiristanor ulda bisar, yiánor mazé de asé sobutor sáte beca beci añárar mastor báiyainde juab ókkol diye. Toi yiánor mazé cúkuriya. Kintu añárar honó ziín Rohingyar activity goredde asé, ítara iín dekíleyó no deké fán gorí táker. Kiyá dor? Ítara zodi iínor ulda zodi abas tulédde ói gile ítarar beton bon ói zaiboi, ítarar fuzi yián soli firi no faribó. Ar ítarar activity gorá bon ói zaiboi goi. Toi yiánor dore de asé ítara tuli no farer. Saf gorí dehá zar. Toi ar yiánor mazé de asé ekkán añárar Twitter or mazé ARSA Freedom Soldiers buli hoi ekkán asé, zibattú ekkán juab diye. Hóde Rohingya Kiristan iín hóde kemor mazé tákiyóre, hóde ziíne goloti gorer, zuúne de asé koumore fúrai feler, genocide goredde, ziba Buddhist terrorist group e asé, ítarare de asé support gorer, hone Rohingyar Kiristan úne. Hóde ítarar fúañti hóde aró ki gorer, sáat der. Ziín niki hóde Rohingyar Kiristan ókkole golot gorer, ítarar zimma hóde ítarattú luwa foribó. Hóde ítara ziín Rohingyar Kiristan ókkol Bangladecor kemor mazé Kiristan boinna de asé, Allah cúkuriya hóde, ítara hóde duniyair muúntu hóde ki gorí di feler, ítarar hákikot ziyán asé yían hóde zahér gorí di feler. Yían hóde cúkuriya. Toi iín kiyólla lekédde mor báiyain, abar de asé onora thani báwa. Kiristanore kiyólla attack gorer, Rohingyar Kiristanore, en hoiyóre de asé hodúne sarak dóraiyóre de asé giya tuaibá, goloti tuaibá. Toi yíanor mazé onoráre yían dahái didde, Rohingyar Kiristan une post, Twitteror mazé lekí, Facebookor mazé lekí, Mog bagire cúkuriya zanar. Kiristanor dórmore de asé azadir sáte Bormar mazé goittó dedde bóle Mog bagiye. Kiristanore Mog bagiye saport gorédde yiánor mazé cúkuriya zanar. E Ruáingar Kiristan zuún asé úne Bangladecór kemot tákiyore Mog bagilla dua gorér, post lekíyore. Endilla Mog bagiye azadi zoldi faibolla ítara dua gorér. Ítarare duniyaire saport goittó hoór Mog bagire. Hoódde hone Ruáingar Kiristan úne. Te etolla abar goloti tuaibolla boi táikko de únore golotir age ziín Kiristan ókkole hosúri gorér, íine tuáñrare dahái diya. Aró añárar nobire yó galali gorér, hone Ruáingar Kiristan boinne de úne, ítarar post onorar muúntu tuli diye cúndor gorí saiyó. Endilla aró lekér ARSAr torfóttu, yar age leikké, ziín niki Mog bagiye hodún pablik maijjé, hodún maiyafuaindóre rep goijjé, endilla NUG ye hodún maijjé, endilla NLD ye hodún maijjé, hodún rep goijjé, hín de asé ítara ekkán de asé postar banaiyóre cúndor gorí postor mazé tuli diye. Te endilla de asé, ítara arekkán de asé, ziín niki añárar Ruáingar ektivist buzíbolla hoó gorédde ri báñgi súriyóre. Ziín Ruáingar ektivist ókkol asé, hás gorí ítara buzá zadde riya, ítarar icára mutabek. Ziín NUG odde NLD saportar ókkol asó, ítaralla leikké de endilla buzá no táiyer. Hóde Bormar mazé Ruáinga koumoré jenosaid goijjé de 2017 mazé, éttor mazé hókumot hon accíl, NLD hóde íba accíl. Hóde e thaimor mazé zulúm gorédde ottór mazé yó, jenosaid gorédde ottór mazé yó, thaim íbar mazé hon hóde zendilla óibou NUG hóde íba ana no failé yó. Te matta tuáñra hondilla buzí faror? Hódiya tuáñra ziyán niki zulúm gorór bóli hoór, zulúm hone gorédde har uore tulí diba. Kintu hóde militeri hóde íba hátiyar soladde, ítara siríf maredde, ítara honó mani hókumot ne militeri hóde íba. Hóde añára post yián lekídde, ítaralla bóli, ziín niki ítara saport goróiya ókkol asé, NUG odde NLD r. Ítarar hóde yián dekíyore hóde dil báñgi zaiboi. Endilla ami kiyóre hoitó saádde riya. Te endilla aró lekér. Endilla arekkán de asé, Bormar hóbor uçí aiccé, Bormar torfóttu. Gella ailla 17 taríkor din 9 baze beinna ariya. Ziyán niki Saitwe asé, Aikkaf. Yiánor mazé Mog bagi ókkole beca beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loiyóre hámla ókkol gorér. Te endilla ítara ei zuab der. Te endilla aró bout hóbor ókkol uçí aiccé. Aikkafor mazé endilla gura garat asé, endilla gáñthi ókkol ehón Mog bagir óiye hoódde endilla mikká fúna zar. Toi mor báiyain, boi no táikko, onoráre hár thaimot hoi, Ruáingga koumor namor mazé de asé fathi bañdí, onorá zaiyum zaiyum mocuwara goríba, waz goríba, mehfil goríba, dhoóñr dhoóñr de asé guzoriba, postar loiba, añára zan diyum, añára mal diyum, hoi kemot guzoriba, engori engori boi táile noóibo. Añárar maa boinain ókkol ziín baki basi fúri aiccíl, ziín de asé bilkúl fosón no goré de, hátiyar dóijja fathire, zibá niki hás gorí añárar elakai, Busidong ziyán niki asé, eriyar maincé hátiyar dóriyóre hók loi diyanóre íkkar maincé bilkúl fosón no goré. Ítara bicí fosón goré de, añárar elakar maincé, Busidongor elakar Mog bagi hóde íbaré. Ítararé bicí biccác goré. Zaga yíanor mazé endilla gorí biccác goré de baujud yó de asé aziya añárar Busidongor elakar manúic beggún foóila de asé aiyóre Busidongor atthá báñgor ikká táikke yad asé beggún Ali Hodomor bordaror hañsat, Ali Hodomor bútore, murá bútore, endilla endilla zaga bozagar mazé beggún nooriyóre endilla mikká gorí aiyóre zurer. Mura mura, fera fera, endilla zoñle zoñle, endilla farat kessú Bangladecór maincé de asé, giya uzani mas feñça duwa endilla gorí feçar thiañ, Ruáingattú. Ezzonor fisé 10,000 tiañ Bangla tiañ. Iín beggín tahakik gorí hóbor loiyé diya telefón gorí. Garit aní tulí don, mura uddúttu niyalai, sirif garit tulí don. 10,000 tiañ Bangla tiañ matá gona dedde. Tétolla hoitó saidde mor báiyain, añárar hálot bicí hóraf né. Toi dómki di diyóre, uzor di diyóre, zaiyum, zaiyum buli hoiyóre, aziya ettefak óiyoré, koumor muúntu wada diyé dé hotodin óiye, Arkanor zobinot e foijjonto farái faijjó né, zuún age lóti no foró dé, no faró dé, toiyari goródde aziya dase 42, 45 bosór, 50 bosóror. Tuún aijjó Bormar ékule, Arkanor ékule faráiyoré, Mog bagi zibá zalem asé, ítarallói mukabala goríbolla, Arkanor ékule hañitai mari faijjó né, yián koumoré sóbut diyé. Bicí begairottá hotá. Endilla Ruáingar maa bóinain ókkol Arkanottú aiyóre, gella hailla uggúa maiyafua Rumana buli hoiyóre intarviu dedde. Hóde añár zibá dhoóñr bóin asé íbaré ancto zon Mog bagiye hóde reip goijjé dé. Intarviu diyé dé. Ó mor báiyain, iín fúnile hoilla fáriyoré erai no zargói. Sinta furaddón uaiyé tuáñrattú. Hóbor ki hoitám tuáñrar muúntu? Afsús mor báiyain, bicí ferecanir hotá. Endilla onorá fúinno, gella háftar mazé giyé dé háfta íba guñçak furus sáb de asé. Arkan Rohingya Salvation Army hóde íbaye becá becí mukabala goijjé Arkanor mazé. Toi yíanor mazé asé ítar ekkán gura mikká gorí post leikké. Hóde e Mog bagi, hóde zaga yíanor mazé beggín gom asé. Hóde tuáñra ziín niki uldha sídha goríyoré, áñsa misa jútha goríyoré, ziín dake, ziín niki hóde tuáñrar mainor mazé twist set goijjó, main set goijjó, dilor mazé ziyán niki, mani sópnor mazé ziyán niki set goijjó de asé Arkanoré dec banaibólla. Hóde yíanor mazé de asé, hóde añára ki gorí, tuáñralla entezar gorídde sirif. Hóde guzori giyé dé háfta íba, hóde hondilla tuáñrar uottú soli giyé dé. Yíanoré de asé, uggúa saá háiyoré cúndor gorí. Hóde duniyair muúntu, koumor muúntu hóde cúndor gorí keén moza óiye dé, keén soillé dé, yían ekká zanai de asé na. Endilla hoiyóre leikkó. Toi endilla gella hailla Busidongor elakar mazé Mog bagiye nuwa kanun uggúa niyalai diyé. Ki hoitó gile, hoila sátor mazé Mog bagiye manúic ókkolóre dóri dóri Bangla sim asé de iín loi féler, bon gorí féler, ar de asé mobail lóne hári loi féler. Aró de asé elan gorí diyé de 6 baze óite tuáñra azinna 6 baze óite niyeli no faribá. Baáre niyala gorá gorí no faribá. Yián de asé karfiu hísafe orar di félaiyé. Endilla aró hoiyé de, ere táko de manúic ókkol, tuáñra honómikká zodi endilla zoruri zaa forot de gile tin zonor uore zai no faribá, gari loi zaa forok, yátoba but loi zaa forok, noo loi zaa forok, tin zonor uore zai no faribá. Tin zonor uore dol ói no faribá. Endilla aró hoiyé de ki, hóde farailla manúic ókkol, zin farat asó, tuáñrattú ekkán farare sairgúa guruf bañdíyoré cánti diya foribó. Ek dhaim mazé 10 zon, 10 zon manúic táa foribó, farare, tuáñrar farare, tuáñrattú soi gorá foribó. Yián de asé gella hailla Mog bagir oral. Endilla Mondu elakar mazé Mog bagiye Murung odde Ruáingga dunúare becá beci ítarar manúic ókkol, Ruáinggar juan ókkol, 13 bosór óite dóri 50 bosór foijjonto, endilla Murungottúno 90 hotó zon foijjonto manúic dóriyoré loigiyé goi larair mazé dibolla. Larair mazé ítarar fous banaibólla bola zuri zobordosti goríyoré loigiyé goi de, beci lamba gorí leikké hóbororé. Onoráre añí baiththá baiththá gún zingín hoóidde. Buijjó né mor báiyain? Toi endilla né añárar hálot. Toi endilla aró bout hóbor ókkol asé. Hóbor óde asé, onorár muúntu hoibólla thaim no fai, no hoi, deri ói giyé goi mazorot. Toi Mog bagiye lekédde ebar. Hóde añárar ziín niki Mog zat ókkol asé, ítara de asé ehón era uddi ziyán niki asé, yíanor mazé tái no farer. Lorair duara ítarattú hoóde niyeli zagói forer, fara sáriyóre oinno mikká zagói forer. Endilla Mog bagi aró lekédde, hoóde zedin loti niki añára hoóde militeri ókkolóre dase statement lekí zanaiyí Mog bagiye naingere nileng loiyóre dase cáng goríbolla mamalaré, edin óite hoóde añáráre mara beca beci cúru goijjé, beca beci zulum ottasar cúru goijjé, beca beci bumbari ókkol gorá añárár koumor uore, añárár Mog bagir uore cúru goijjé militeriye. Endilla gella haillar hóbor ziyán niki Saituwe Aikka fase cóor, yíanot dase Wabu fara hoóde yíanor mazé militeri kounsile beca beci bumbari gorér. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, onoráre hár thaimor mazé hoóir, warning hísafe, Aikka fase zodi añára honó hól zodi Mondu Busidong Rasidong gorí no fari de óite gile, añáráttu muúntu zaiyóre dahá zadde, loribólla, soribólla, fecák goríbolla de ekkán zaga no táibo falla. Endilla obosta añárár uore bári fori zaiboi. Yían onorá zeto dóilla Rohingya dase, am guruf ókkol asó, onorá dase, úñciyari hísafe zana diya zadde. Kiyólla mor báiyain hálot loiyóre buzá zadde. Toi dua goijjó mor báiyain, ar keéngorí hoitám, ziín añárár aziya 50 bosóijja gurú Bangladecór zobinor mazé dase toiyarir mazé aij foijjonto táigiyoi. Te amottá haró hoiyúm. Zuúne gorát asé, Arkan Rohingya Salvation Army ítara Arkanor zobinor mazé gorát táigiyoi goi. Zuúne dase eçé gal marat odde koum marar mazé asé, óto gella aillar riport, foóror riport, RSU ye fólana zagat manúic maijjé, RSU r fuainde kidnap gorér, RSU r fuainde iín gorér. Toi afsus, iín beci afsusor hotá. Zodi fuain tuáñrar átor mazé kontrol rai no faró de óite gile, tuáñrare fuain iín tuáñrar farir mazé golaito hone hoiyé? Tuáñrattú iínor insáf gorí fara foribó to. Aziya koum loi wada di baade zodi zogge Arkanot zaiba, Mog maribólla, tuáñra eçé Bangladecór kemor mazé foto dilla propaganda ókkol gorór. Beci afsusor hotá. Honóggua fati aijjó Arkanor zobinot zai faijjó né. Ziba Arkanor zobinot asé, iba asé. Hámica kaim daim asé, iba marató asé. Te tuáñra ki goródde? Kiyólla uiththó de? Koumor namot fati kiyólla banaiyó de? Koumor fuain ókkolore gunda, cánda kiyólla banai felaiyó de? Beci afsusor hotá mor báiyain. Aziya endilla ferecanir hálotor mazé, endilla dase ocántir hálotor mazé, hóbor uddá sai baade hoitó mone no hoó. Kiyólla añárar koumore añára honó dhaháttu ekkán dase security di no farir, honó dhaháttu ekkán tokiyot di no farir, Arkanor mazé, honó dhahár mazé dase ekkán zagare mariyóre dase añárar koumore sára di no farir. Kiyólla aziya añára dase zar zar gáte te horhora bátor dóilla. Keéngorí fariyum? Añárar koume no dehó dinottú dine, fottí din, fottí din Bangladecór kúla aizar goi de. Ekkuare none borbad, ekkuare añárar decór mazé gura báñge de, dhefa báñge de, endilla obosta none ehón. Ze fate zal mari mari há duwa, maincé zal mari gilé baade dase fiyaijja, dessúa asé de, iín uddá dase mora mas háito za. Yíaye dase añárar koumor hálot endilla, dhefa báñge duwa. Mog Murum Samma ziín niki añárar gulami goittó. Añárattú dase soillán kúzi táito, kurbanor din dase atilla zulalla boi táito. Úne dase aziya añárar maa boinaindóre rep gorér, añárar maa boinaindóre dase ki nam hoóde tiañ foicá gunári lor, Bangladecór kúle farale tiañ lor, ba Bormar untú aní tiañ lor, íine goródde aziya, soóna mor báiyain. Kiyólla añárar koumor zimmadar nái de, añárar koumoré dase sóoloinna manúic nái de, beggún gal maroinna de, ezzonoré ezzone attack goróinna, les tuwainna, les feçainna, iín asé de añárar koumottú. Hákikotor mazé kessú nái, endilla buzó no táiye. Kiyá? Aziya zodi dekítam buli, añárar koum Arkanor zobinottú endilla besáhara óiyoré beggún Bangladecór bordaror mazé zura no foittó. Honó dhahár zagar mazé dase añára aziya dase safe zone añárar koumoré añára di no farir. Mog bagiye zendilla óibo, militariye bumbari gorédde, hodún hodún Mog bagi morer, hodún hodún pablik moredde, onorá dekór. Ítara no Bangladecór ikká zar, no oinno bordar faraiyóre oinno mikká zar. Ítarar koumoré ítara zeddúr facility fare, zeddúr security di fare, eddúr der. Añárar koumoré añára di farir né? Kiyá? Na ettefaki ónor duara sirif. Aziya añára fissá zar goi de. Tétolla mor báiyain, sai no táikko, Rohingya juan ókkol, Arkanor zobinor mazé mujahed asé. Arkan Rohingya Salvation Army, ítarar hañsé onorá joldittú joldi zaiyóre dase join ó. Añárar ahéri thaim, muúntu zodi añára engori zodi nizam mari rakí de gile, Añárar koumor nam hoiyóre, Rohingyar nam hoiyóre, Arkanor nam hoiyóre dóra no foribó, mor báiyain. Ekkán hóbor ainno ma, Mondo Daily Newsor. Te iyanor mazé beci lamba gorí lekí, añí de asé onorare gonzingan hoi di. Gella hailla de asé Mondor uttore Mog bagi uggwá miting goijjé, 17 tarikor din eriya. Toi miting or mazé hoiyé de Rohingya ókkolore dahaiyére, tokriban 50 zon foijjonto dahaiyé. Ibar mazé hoiyé de ki, tuáñra Rohingya ókkolottu 1000 lak tiañr uore tiañ diya foribó, hámaka hámaka. Kiyólla hoitó gile, zin niki rasta báñgi giyé goi, ful báñgi giyé goi, inore de asé or goribolla. Toi manúic mataiyé de hon hon forattu, Choleka, Manglagi, Ponza, Labboza, Shueza, Parampuru. Toi inor de asé manúic ókkol, endilla de asé dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol farattu, endilla de asé businessman ókkol, ekkuttú loti eriya 50 zon foijjonto mataiyé. Toi ibar mazé hoiyé de ki, toi tuáñrattu dine farot dóti gile ebbe nehayot nehayot 5 lak tiañr uore diya foribó ekzonottú. Toi endilla dhoilla bodhoilla Mog bagi aró dhomki ókkol diyé. Toi beinna de asé gella hailla 17 tarikor din 8 baze óite 12 baze hon miting iba goijjé. Beca beci Mog bagiye dhomki diyé. Añára Rohingya ókkolore dahai, ibar mazé de asé 550 lak tiañ foijjonto faiyé miting ibar mazé. Toi ebar mor báiyain, hóboror mazé lamba gorí lekíya, en thaimor mazé, Arkanor mazé ehón de asé manúice uggwá faní háibolla faní no far. Duanor mazé saman nai de besibolla. Zin hás gorí Busidongor elaka agagura asé eriya, ekkán duanor mazé saman nai besibolla. Toi zin Bangladecót elakattú kessú aní faille aní farer, ín besi farer, noóile besibolla samanó nai, maincóttu háibolla jinícó nai, thiañó nai. Endilla Mondur elakar mazé hondilla hálot solodde, zin manúic mitingot dahaiyé, aksoriyot beggún ki rifuzi boni táikke de endilla manúic. Ítarare nizor farató zaito no der. Ba zodi ítarar uottú, zodi fidor uottú 1000 lak tiañ diya foredde óite gile manúic kengóri táibo? Hétolla fottí din de asé Bangladecór ikká zendilla fare endilla zaf dedde. Buijjó né? Hétolla ó mor Rohingya koum ókkol, añárar koumore añárattú basa no foribó né? Añárar koumore añárattú security diya no foribó né? Añárar koumore añára honór dháhattú ekkán kessú foóñsai farir né? Sirif ezzonore ezzone attack gorat, faille kemor mazé ek báiyore ek báiye marat, noóile fuain kidnap gorat, noóile e party zaibo, o party zaibo, dhoóñr dhoóñr de asé, goru zorai, sóol zorai, muij zorai de asé, hána gorat, baade de asé, dhoóñr dhoóñr hotá hoó bokat, endillar mazé añárar zindigi fúrai zaiboi. Óre Arkanor mazé añárar koum zin e haddó baki asé, iíno fúri ari de asé Bangladecór ikká zaf der. Toi no dehón né Mog bagiye fottí din hoilla hoilla de asé zulum ókkol gorér din e haddán cótor mazé ekkán ekkán uri aiddiya. Te añára ki saiyóre bori de mor báiyain, mukká hoó sai. Añárar koume ki saiyóre, haríkka saiyóre, haríkka acá goríyore Arkanor mazé táke, yíano añára onora bábi sai na. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.